Neema ya Mungu inatosha. Chisomo chake ndichokwanira. Ubabalo lwami lukwanele. Ndiyabulela kuwe Baba. Chisomo chake ndichokwanira. Ubabalo lwami Ndiyabulela kuwe. Ubabalo lwami. Futhi ndiyabulela kuwe. Mishumo yachizi. Itoba mina yachizi. Mishumo yachizi. Yachizi. Itoba mina yachizi. Mishumo ni monena yachizi. Itoba mishumo yachizi na yachizi. Muhawa motimbo untikani. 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 Hey, ndimishumo yathi. Mishumo yathi. It's When we qualify, when we don't even qualify. Yathi. Richipiwa chisomari, fanela o. Yathi. Richivekela tafula, masino sondolo. Yeah. I'm a child of fire. I live in fire. Favor is my name. I'm a child, yeah. I'm a child of fire. I live in fire. Favor is my name. I'm a child of fire, my I'm God. a child of fire. Ndi musi ndo vha dzhena I lufuno ḓagaḓa ndi minista vhana vha miyanga ngoma marwedzai suvha zwavhuḓi nga maanḓa. Favor is my name. Ndi musi ri tshi khou ḓivha roṱhe zwavhuḓi nga maanḓa sonde yavhuḓi yani na ndi sonda ine ya amba mini kha vhone. Jesus. In Him Ya ndi musi ri tshi khou amba na ntate ḽi ramakonakona. Gwadama nga magona wane zwifhaṱo zwi tshi tou vha mbale fhedzi. Hu tshi khou fastiwa vhana vha miyanga tsirwi. A thina na mini ṋamusi ndo tou ri ngo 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 kha ri ḓo amba ṋamusi ra tsirwi mini. So vhana nga sonda nzanzina. Favor is my name. Ndi nga ndi a zwi vhona na Yobo na Jokope wo takala vha tshi khou ri ntumbu we are swimming with you here at the heaven. Kora kha ḓivha masiari avhuḓi uri ndi vha thetshelesi livha nga maanḓa thirina Lwanze Africa Group ro ḓigeḓa hanefha Centurion. Ya vhaṅwe vha tshi sema vha ri ndi Centurion Sassafleej, fhedzi mara ndi Sassafleej. U tshi to mu vhona muthu wa tshifhaṱuwo tshi tshi nga mini ahuna mafhaṱo ane vho to zwi vhona zwavhuḓi nga maanḓa zwo ri ntumbu Sunday ya ngo to ri hai ro fhedza ri khou mamarweja i uri ni vha thetshelesi vha ri mini na na vho hangwa ngori gospel i khou amba mini vusuludza mimuya yashu tsirwi. A thi ngo ri ndi khou vhenga vhathu vha zwifhaṱo zwo no nga thembele ngori ana hone mabaṱo ane u tshi to a sedza wa zwi uri heinoni i tou pfhi bivhili ara ndi sonda vho to zwa uri ho muthu o sikiwa tshifhaṱo wa tshi tshi nga vese thi khamusi vha tshi khou ṱangana muthu wa wana o vhifha muthu wa wana tshifhaṱo tshone tshi tshi tonga vese vese. Ndi nga ri mini ndi vest vhana vha miyanga tshi roliwa nga maanḓa ḓuvha ḽa vhuḓisa ḓuvha ḽine ḽa vha ḽa manakanaka tshi ri ri kha ḓivha hanefha Centurion ri khou mama rwedzha ri khou suvha. Afha hafhanoni ndi khou ri ndi tshi khou lavhelesa dzi thambo dzi khou ḓa zwiṅwe fhedzi mara ndi a zwi ḓivha zwo ri ri tshi suvha ri suvha na vhone thi ri ndi khou vhudzisa uri na Sunday i khou amba mini kha vhone hune vhone vha amba na riṋe vha ḓo vha tshi khou founa ri khou engage afho ri Sunday ya vhuḓisa thi ri ri na fhungo hafha ḽine ri ḓo vha ri tshi khou sedza khaḽo vhone vha ḓo vha vha tshi khou shela mulenzhe zwavhuḓi nga maanḓa vha ri ntumbu we this is a great motive ndi hune ra vha ri tshi khou ri khou vusuludza mimuya ya milovha na mbamulovha thi ri ngori a hone mafhaṱo no nonga bako ḽa Dafita ḽe a shavhela khaḽo vha zwi vhona zwo ri ya vhone vha ḓo vha tshi khou founa thero nga murahu wa musi ro no vha na mafhungo ane ri ḓo vha ri tshi khou amba nga hoi kha vha ḓo dzula vha thetshelese mafhungo a vhuḓisa nzanzina ya vha songo hangwa ri ro to dzula ro to ḓigeḓa hafha kha swimming pool ri ḓigeḓe na vhone we are still ngihlali ngilapha nga ama ama swimming pool awethu kunjani uri ni vha thetshelese sonda kei kha ri ḓo suvha roṱhe zwavhuḓi nga maanḓa vha ri ntombo we love the show is a beautiful vha nga amba na riṋe vha rumela mulaedza vha ri ntombo we ri khou vhona na maḓi view ndi yavhuḓi nga maanḓa ndi sonda ri funa u ḓigeḓa tsirwi na hanefho ro vha lindela kha vha ḓo ri foinela tsho no ntakadza maḓi a ṱoḓi muthu a re na midzimu ni nga mangala no dzhena maḓini na wana ni sa ḓivhi na migado kana tshangege u to zwi vhona zwori arali vha swimming pool vha tshi khou bambela ndi khombela uri vhathu vhoṱhe vhane vha vha mabumba khombela uri ni tshi dzhena maḓini ni songo tou fhufhela to ni dzhena nga milenzhe ngori ni ḓo fhedza maḓi a swimming pool ntsantsi na ri khou amba vhana vha to zwi pfa uri ya ndi vho fethe fethe avho kha ri vhulunge maḓi ngori u pfhi na zwezwo no tou ri khou dzhena maḓini ni khou fhufhela a ri khou wana uri miremo ya itiwa mara arali vha na muvhili khoyu ni khou mu vhona muthu o no nga oma brede o ḓi nonela muthu. Ri kha ḓi tou vha hanefha thi kha Lwamsi Africa Group vhane vha khou ri antumbuwe ri khou mama rwetsha ri roṱhe thi ri sonda ndi yavhuḓi. Ndi henefho hune ra ri tshi vhuya ri ḓo vha ri tshi khou amba zwinzhi, thi ri vhone vha tshi khou amba na riṋe nga u tou ralo, ri tshi khou vha marwedzha, thi ri a vha ri thome ri luimboni ri a vhuya. I kha ḓi pfi Ntumbu Mapfura online radio, ri khou vha navho thi ri ndi khasho ya vhathu vhathuni. Ri thome ri ḓe luimboni, ri tshi vhuya ri ḓo vha ri khou amba zwinzhi, thi ri zwiṅwe na zwiṅwe zwi ḓi thomisa zwezwi tshiṅwe na tshiṅwe ri tshi thoma fhasi nga lufuno lwa Mudzimu. Ṅwana vhuya aluwa, nṋe ndi ḓo dovha nda ri mini, beautiful Sunday khou vhuya, ri na mafhungo hafha, ri na mafhungo ane ri khou tou engage vhone, ri tshi khou amba na nṋe vha amba zwavhuḓi nga maanḓa, vha ri Ntumbu we love the show. Vhona u ḓo ri vhudza zwa uri show yo vha farani ṋamusi. Kha vha ri thome ri luimboni nzanzela khou amba uri arali vha sa koni u rabela hela zwo pfhi muthu wa vhalavhala, kha vha sokou vhalavhala zwiṅwe na zwiṅwe zwine vha nga zwi kona vha tshi khou vhudza ntate. Sonde yo vhuḓi nga maanḓa, hu na vhathu vho no tou ri Ntumbu nṋe zwo rabela ri vhi ra kona na ḓo zwo zwi yela gai, a songo khakhea u rabela, vha mbo ḓi tou hevhedza arali vha na mufunwa wavho a tshi pfhi u funesa mafhungo, ho muthu u tou pfhi ramafhungo, kha vha ḓo rwa nga tshihevhedza vha vhudze Mudzimu vho dzula hanefho he vha dzula hone, vha soko ri oh what a beautiful Sunday with Ntumbu ya mama raging ya soving nzanzina. Kha vha ḓo pfa. Ndi musi ri ndi musi ri tshi kha ḓivha roṱhe zwavhuḓi nga maanḓa thi ri luimbo lwavhuḓi nga maanḓa vha mu vhathu vhashu kha ri sedze kha ri vhone tshanduko ndi musi ndo vha tamba newi a vha ṱoḓa u zwi pfa na vhone vha ḓo uri ya u koma marodzhiwa fhanoni tsirwi. Beautiful Sunday, how's your Sunday? Muhumbulo ya kerekeni na musi ri navho tsirwi. Ndi khou to amba uri arali vha tshi to zwi funa nga maanḓa vha tshi to ri ya ntumbu wei hai nṋe ndi khou to amba ngoho thirwi hai sonda ndi yavhuḓi nga maanḓa sonda ri khou i vhona ri khou mama rwaija ri khou suvha nga u to ralo mara vha tshi mu vhona muthu hone a tshi nga badzhi ya Pilato kha vha sokou tou ri khosi vho Pilato ri na vhathu vhane vha tshi vha sedza vha zwi vhona zwo ri ya Indra ri khou suvha hafhanoni tshi ri ri Centurion kha Lwams a groups ine ra ri Lwams Africa Group livha nga maanḓa ṋamusi ndo vha ndo ya hafhaḽa hune vhidzo pfhi Union Building Union Building a ndi zwiṅwe zwavhuḓi nga masho ya vhathu vhathuni vha ḓo zwi vhona afho roṱhe ra fela thi ri zwavhuḓi nga maanḓa kha ri ḓo sedza zwivhuya na zwivhuya zwine vhone vha tea u tea u vha zwone vhaṅwe vha tshi zwi amba vha ri ntumbu we need to be baptized vhone vha nga kona u lovhedza a ri khou mbo lovhedza muthu nga mafhungo a maḓi fhedzi fhedzi vha zwi pfa na vhone vha ḓo uri this is a beautiful Sunday, we are enjoying zwavhuḓi nga maanḓa thi ri ri tshi kha ḓi vha roṱhe zwavhuḓi nga maanḓa vha songo agwa zwavhuḓi sa zwo ri vha funa zwone. Hei ndi khou amba uri ri vha funa nga nḓila ine ya tovha ya maṱhakheni vhukuma thi ri vha songo shona vha songo pfa vha tshi nga ri ṱhamusi vho fendea ngo ḓiwana vha muvenḓa vha wa ndeme vhone. Zwo no takadza nga maanḓa ndi zwo uri arali vha tshi khou vhona muthu wane tshifhaṱuwo tsha vhone tshi nga mini hu na vhathu vhane u tou zwi vhona zwori hoyunoni u tou vha tshisima tsha u lovhedza mbudzi hu na vhathu vhane vha tou sedzea ngo to amba uri heḽi tou vha dipe nzanzi na a nṋe ndi nga dovha nda ri mini vhathetshelesi vhashu thi ri kha ḓivha roṱhe zwavhuḓi nga maanḓa thi ri kha vha ḓo pfa vhaṅwe vha vhusa nga maanḓa vha ri ntumbu what does nga tshikhuwa thi no ntumbu ḽi a funa tshikhuwa ḽi ḓo zwi amba tshikhuwa pfi ntumbu what does the violent and if you say ntumbu this is a beautiful Sunday, what is it that you have for us? Arali tshi khou amba zwo ri mbingano it's not a curse, but why people always do a marriage u wana uri vhathu vhashu ri khou ḓipina zwavhuḓi nga maanḓa ḽo fhungo kheḽo ndi uri u tou amba ngoho thi ri arali vha tshi khou ḓiwana uri vha kha relationship just say thank God kha vha flowe kha relationship yavho sa maḓi a elelaho thi ri ngauri u la zwi vhona zwo ri ḓuvha na ḓuvha ḓo pfa vhathu vha tshi ri ha ntubuwe he ndi hone ri khou fighter, we are fighting with our partners vha khou lwa na vhathu vhavho why vha sa ri mudzimu khombela just a peace of mind hanefho ne vha to respecta relationship yavho ḓuvha na ḓuvha ḽotsha hei munna u khou lwa na mufumakadzi vhafumakadzi vha khou vhulaiwa vhanna why ri tshi khou offenda mudzimu vho ri fha dzi partners hei muṅwe muthu wa ri ntumbu kani mudzimu vho ita mistake ngori kha ri wane partner yashu oh no ngori wa zwi vhona vhathu vha vhafumakadzi vha khou ri sola nga maanḓa vha tou vha vha ri ntumbu wei u tshi khou posela vhusiwana muthu wa munna wa wana mufumakadzi a tshi ri no nṋe I cannot afford ndi uri hani vhudzisa uri na tshelede na hani ni na goloi na hani vhudzisa uri na mini ngori wa zwi ḓivha uri relationship is a part of the parcel uri ya a takale tshi ri u ḓo thoma uri e a ni ri ish mans mudzimu ndi a mufuna ndi wavhuḓi nga maanḓa u a ri fha na zwithu zwine ra ri songo zwi lavhelela mara ro fhiwa vhafumakadzi women the beautiful ndi uri mufumakadzi u tonga luvha ḽo vhewaho ngadeni wow let me say kha vha livhuwe mudzimu mani ndi uri tshiṅwe tshifhinga vhathu vha to ri sora vha ri shoni ḓo vhona vhathu vha vhanna vha khou tambudza vhafumakadzi vhafumana ai vhana vhashu kha uri arali muthu o vhifha a wavho vho mufuna o vhifha nga the way ine vha nga zwi vhonisa don't cheat it well arali vhone vha tshi khou cheata let it be secret hey, uri vhafumakadzi vha ri vha vhe pleased nga riṋe vha vhanna nda nḓila sometimes vhafumakadzi ni a bora ni a takadza why don't bow? Kha vha ḓo tou losha muthu wavho like you worship God. Vha khou ya kerekeni ḓuvha na ḓuvha, ndi zwone, mara vha tshi swika hayani munna ndi mini? Ndi ṱhoho ya muḓi. Zwino ḓo tou wana ni khou vhuya mushumoni ni tou posa bege, wa give him a hug. Mudzimu vha ite hezwi zwithu mbingano vha ḓo zwa uri is part of happiness. Nda charity begins at home. Ri kha ḓi vha hanefha Centurion Terry. He mufumakadzi we, mufumakadzi, you are always such a liar. Why vhafumakadzi ni tshi ri dzumbela? Ndi uri hayani ho no vha war zone. Ei indra Tshivenḓa tshi to amba zwavhuḓi nga maanḓa tshi ri arali nḓou mbili dzi tshi khou lwa, hey, if nḓou mbili dzi khou lwa hu tshi hu ṱahala mini? Mahatsi. So you are fighting in front of the kids. And what kind of plants that you are planting or kind of a seed? Vha khou lwa phanḓa ha vhana hafha muḓini a u tsha swieliwa ngori hu dzule tsumbutsumbu izwi vhana na tshiḓumbumukwa tshi vho sokou tou pfukha fhedzi, uri every day people just fight, vha khou lwa phanḓa ha ṅwana. U tou zwi ḓivha uri mma na baba they all keep on fighting. If you are drunk, you say, "I'm gonna solve the situation with the alcohol." And sometimes you're gonna end up your relationship. Wow. A ri livhuwe Mudzimu vha khou hey vhafumakadzi, be there, be part and parcel of your relationship. Solda yavhuḓi nga maanḓa ya vhonani zwo ri vhanna ṋamusi vha gai? Vhaṅwe vha vhanna upfhi vho reipa, vhaṅwe vha vhanna vho isiwa dzhele, vho itiwa zwithu zwine a vha zwi ḓivhi. Women, be special. U vha special ndi uri ḓuvha na ḓuvha be like a present. Tshiṅwe tshifhinga u tshi nga lavhelesa wa vhona uri i vhana vhashu fight. Ndi uri ro vhuya hayani ri khou tea u lwa, ro vhuya hayani ri khou tea u vha ri khou lwa na dzi partners dzashu. Enda hayani ndi fhethu hune ri tea u takala. If you are a man, you know that ni a funesa my face. Let me tell you some sort of advice: go to zoo. Kha vha ḓo ya zoo vha lwe, go and fight. Kha vha ḓo ya kha dzi ndau vha lwe nadzo. Arali vha khou vhona hayani, vha khou vhona uri vha tshi vhona mufumakadzi wavho vha vhona ungari ndi boxing area kana ndi ringini, kha vha ye zoo vha lwe na dzi ṋowa, vha lwe na dzi ndau, vha lwe na dzi na, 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 na dzi elephant, vha lwe na dzi mini. Vha ḓo zwi vhona zwo ri no, what you are doing is bad. Ndi Ndumo Mapfura Online Radio. Ri khou mama rwedzha vhana vha miyanga vha ḓo litsha u ḓiita dada muḓini wavho. Kha ri ḓo vhuya yani ri takale, ri ḓiphine ri sa vhafunwa. Mara Mudzimu, I love God because wa zwi ḓivha uri arali vho wana muthu wawe tshifhaṱuwo tshi tshinga tsha tshakhuluma, kha vha mu funa ralo, ngori ndi zwi a sikiswa zwone tshinga tsha tshakhuluma u vha tshi khou pfi u khou ḓo ka maḓi. Mara vhathu vhashu, what are we doing? Vhafumakadzi, love your partner. Ende na vheiwa vhanna, arali no wana mufumakadzi a sa shumi, ḓo litsha mu kolela, ni mu ni tsho mu vhudza uri ndi tshikanda marukhu ndi wa ndeme, thi khou ni kuvhela na u khou ni bikela, u ni fha vhana. Yo vhafumakadzi, just to vhuya yani fhedzi ni khou tou thoma to vha vhudza uri hey, vhone kha vha ḓo tou mbikela. Ha, munna arali a sina vhuṱali, a sina mini, what gonna you do? Love and respect between us. Kha vha ḓo ṱuwa vha ye zoo karano vha ye lwanzheni, vha dzhene nga ngomu maḓini vha lwa. Arali vha tshi funesa u lwa, vha ḓo zwa uri dzi shark na dzi lion na dzi sharks na dzi whale dzi ḓo vha ita mini. Don't fight. A sa vhafuni kha vha bve vha fhele. Go, just go. Mudzimu a si ṅwana, you gonna answer you, gonna give you another marriage. Mara wow, ḓuvha na ḓuvha soko pfhi vhafumakadzi vho vhulawa, vhafumakadzi vho tambudziwa lwa vhudzekani. Oh man, what are we doing? Ndi khou uri arali vha sa koni u ḓiambela, ndi a zwi ḓivha uri u ḓiambela zwi a konḓa, zwi tonga tshifhaṱuwo, zwi tonga ṋama ya tholo. Mara vhathu vhashu kha vha ḓo tou amba na muthu. Just find a person who gonna assist you, ngori Ngori vhaṅwe vha to amba vha ri ntumbu u ḓiposela ḽa vhusiwana zwi to konḓa u fana no ḓirowa tshikukwana tsha nngwa. Ndo tovha nda ri mini ndi masiari ndo vha ndi khou dzhia dzikholo dza vhona ri tshi vhuya ri khou tamba the love song vhone vha khou founa vha amba na riṋe vha ri ntumbu we you were swimming you were mama raging why you always keep on fighting guys. This is a beautiful Sunday ine ivha khou to amba zwavhuḓi nga maanḓa zwa uri vhathu vhashu if you love your partner cherish take care of him or take care of her. Khou amba uri arali vha sathu vhuya vha ya munyanyani vha ḓo wana promise keep your promise fulfill your promise. Arali vha khou ri vha ḓo vha naye inda vha ḓo vha vho khou tshata ṋamusi vhege ḓaho vha khou divorce vha vha khou tou vha ḓidzhenisela mini. Ndi zwone ṋama ya ḓifha ya munyanyani ei mavhonwa ndi ya mini vhathu vhashu. Kha ri ḓo litsha zwa mavhonwa ri ite zwa lufuno ri sumbedzise vhaṅwe vhathu zwa uri zwe mudzimu vha ri itela zwone zwe mudzimu vha ri sikela vha vhathu ndi mini. Na vhe vha vhafumakadzi litshani mazwifhi mani ndi uri ni nga sema mufuna waṋu kana na sema muthu wavho nga maipfi ane a shonisa nga maanḓa vha ḓivha mini nga u beba vhone. Ndi u takalesa hezwo munna a khou bva u shuma a litshe u kaidza hei no ḽa o ni rengela na zwiḽiwa munna o no fura ro ḽa vhafumakadzi vha ḓivha mini nga u beba vhone. Zwi a vhavha hezwo zwithu vha tshi khou vhona weakness ya muthu wavho vha songo vha yone weak point vha songo vha dzi strong violence dzine vha tea u dzi ita kha muthu wavho. Just convince him kha vha thuse muthu wavho uri vha khou mu sema phanḓa ha vhana ndi uri vha soko kokodzana nga zwikete nga dzi rokho vha kokodzana nga dzi thai na mini vhana vha vhona zwezwo. Future generation livha nga maanḓa vhathu vhoṱhe vha na zwifhaṱo zwo no nga ngowa wa mpengo hi ri centurion hanefho na Lwams farm Lwams African Group he ndi Tumbu Mapfura online radio Sonda K3 nṋe ndi ḓo vha ndi khou dzhia ṱhingo dza vhone 3 vha amba na riṋe vha ri ntumbu ri khou livhuwa nga maanḓa khasho ya vhathu vhathuni kha vha ḓo hangwela muthu wavho ri hangwe nga zwa mulovha na zwa mba mulovha ri se phanḓa na lufuno luswa thiri. Nomboro ndi 072 a vha ri founele nomboro ndi 072 9019831 vha ri vhudze vha ri ntumbu ri khou ḓiphina nga Sondaha. 072 9019831 vha ri foinela vha amba na riṋe arali vha tshi khou tou zwi pfa zwo ri ntumbu we wiwe mama rwedzhinga ri khou suvha roṱhe thiri na vhoṱhe vho no khou rumela mulaedza ri khou livhuwa nga maanḓa. This is a beautiful show that ine vha tou zwi pfa na vhone vhaṋe zwo uri arali vha wana muthu wavho o tshintsha arali wa mufumakadzi vha si tsha vhona iḽa shape ye vha vha tshi vhonisa zwone kha vha tou ri ndi nṋe muiti wazwo. Hey, this is a kind of living. Apfi a nṋe ndi khou ṱoḓa muthu ane a vha na khundu dzo no nga dza ḽibu a zwe vha thoma zwa fhira vha ḓo ita mini. Hei ya nṋe ro ḓi dzulela maḓini vhathu hei. Ndi nga ndi khou zwi vhona zwo ri ṋamusi vha thetshelesa vhawo vha khou vhonala vha kha ḽiṅwe ḽifhasi ḽa vhuḓi nga maanḓa ḽa Sonda a vha ri ḓe luimboni kholu. Vhona vha ri foinele kha vha vha tshi khou lidzela afho 072 9019831 vha ambe na riṋe thiri vha ri ntumbu ya I love your show I love the way how it is yeah it's modern it's a good thing good stuff just call uri tshi to vhuya luimboni nzanzu na. ḓi geḓa thi ri kha ri dzhie muṅwe muthetshelesi, muṅwe muthetshelesi khoyu vha mbo ḓi shavha muthetshelesi thi ri vhone vha khou ri foinela kha 072 072 9019831. Ri khou amba nga zwithu zwavhuḓi nga maanḓa, so ri let's appreciate what we have between us, riṋe na ane ra mu funa kana na ane vhone na vha funa naye a vhe wa ndeme kha vhone. Thi ri 072 9019831. Guys, let's talk about that. Is radioni guys, television, u khou ambiwa upfhi he vhana vhashu no zwi pfa, no zwi pfa. But let's take the call. Khoyo muṅwe muthetshelesi khoyo nda muthetshelesi masiari nzanzo na henda nda muthetshelesi. Zwavhuḓi nga maanḓa ndi musi ri tshi kha ḓivha roṱhe zwavhuḓi sa thero. Ndi khou ri maseri avhuḓi nga maanḓa, maseri ane a vha Sunday, kha vha ḓo amba na riṋe mani, vhone vha ambe vha ri ntumbu. Yes, I heard about that. Zwino ndi khou ri hayi zwithu kha zwi nga nḓila nzanzo na. Ina. Nda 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 ndi masiari. Masiari avhuḓi ntumbu. Ri khou livhuwa nga maanḓa, vho vho takala. Ro takala luṅwe. Nda. Ri khou suvha nga fha Nzhelele. Nda Nzhelele vha nga ri mini nga show ya ṋamusi kana zwe zwa zwi tshi khou ambiwa, vhone vha ri mini fhedzi? A ri vha ri khou zwi takalela nga maanḓa ngori zwi ḓo ṱuṱuwedza vhanna uri vha sa die vhafunwa wavho. Na vhasadzi vha ṱhonifhe vhanna vhavho. Nzanzi na. Ndo livhuwa ntombo. Kha ḓivho muthetshelesi khoyu. Nda muthetshelesi ndi masiari. Ndi masiari avhuḓi. Hu ri ni muthetshelesi? Nda ndi hone. Ya vha nga ri mini kha iyo show ya ṋamusi, vhone vha ri mini? Ṋamusi ri khou suvha suvhi ntumbu. Nzanzi na. Yes, mulaedza wa vhuḓisa. Ndi wavhuḓi thirwi. Nga maanḓesa u khou ri fhaṱa riṋe roṱhe. Livhuwa nga maanḓa, livhuwa nga maanḓa. Ndi khou amba na nnyi afha? Na matambele khumbudzo u bva vhabubeli na ndoni. Khezwo khumbudzo, ri khou livhuwa nga maanḓa, ḓuvha ḽa vhuḓi thirwi. Okay. Nzanzo na. Nda muthetshelesi ndi masiari. Henda. Hafhanoni a huna muthu thiri vhone kha vha foune vha ambe na riṋe vha ri ntumbu. Yes, ri khou agree. We know that sometimes life is not fair if you don't stay alone. Nzanzo ko muthetshelesi. Nza muthetshelesi. Henda. Muthetshelesi ndi masiari. Nda. Vha muyani muthetshelesi. Henda. Hafha a huna muthu, kha ri dzhene ngafha. Nda. Ndi khou founela ntumbu afho, yo dzhena kha ntumbu. Ah, ndi Ntumbu Mapfura online radio. Henda. Nzanzo na. Vha muyani muthetshelesi, kha ri ambe. Nzanzo na. Nza. Ai khou dzhena. Nda muthetshelesi ndi masiari. Henda. Khambele nṱha my sister. Henda. Hurini? Apa una muthu. Nza muthetshelesi, nzanzi na. Ndanduna. Hurini? Nṋe ndi hone ntumbu. Ri khou mama rwetsha, ri khou suvha, ndi soda ya vhuḓi nga maanḓa thirwi. Ndi khou vhona zwone ntumbu, hafhanoni ri khou suma ro gana mamani, ndi khou ni ṱalela ntumbu. Ya vha nga ri mini kha heḽo fhungo vho ḽi pfa? Fhungo ndo ḽi pfa ntumbu, mulaedza ndi wavhuḓi nga maanḓa. Ndi khou takala nga maanḓa ntumbu, ri khou ni tikedza mani, mushumo une na khou ita ndi wavhuḓi ntumbu. Ri khou livhuwesa nga maanḓa thirwi. Nda nduna. Nza. Muthetshelesi na vhone vha nga founa vha rumba amba milaedza zwavhuḓi khongo muthetshelesi. Nzanzo na. Henda. Nda muthetshelesi. Nda muthetshelesi vha muyani. Hello, uri ni we ntumbu ntumbu. Nzanzo na. Ai ri khou suvha ri afha Tshakhuma Diambele tshiṱakani Monkey Side ntumbu. That's right to see. Tuidzani ntumbu. Ri khou mama rweja thirwi. Ai mulaedza wa maanḓa mani. U powerful thirwi. Ai ho mulaedza u powerful wa bende to mangalo ah nayo ntumbu ndi vhafunzi na. A si vhafunzi ntumbu, ndo ri just uri to see ri ḓise zwiṅwe zwithu zwa different kha matshilo a vhaṅwe vhathu to see. Hai no ri ita vhathu namusi mani ntumbu. Ni khou ralo? Hai hai ri a gwadama. Nzanzi na. Ah. Braamfontein nza. Inda undra. Vha ri mini vha Braamfontein? A ro ta Kha vha ḓo ri vhudza vho pfa mulaedza wa ṋamusi tsirwi. A mulaedza ndi wavhuḓi nga maanḓa, ino mulaedza ndi wavhuḓisa nga maanḓa. Vha khou ralo. A ndi khou ralo nga vhesa nda iṅwe na iṅwe zwi to tshimbila ngo ralo mani ndu. Vha khou ralo na. Ndi khou ralo. Braamfontein. Ri ḓo ṱangana matshelo ntumbu. Nzanzi na. Nda muthetshelesi ndi masiari. Henda. Muthetshelesi vha muyani. Iwi vhathu vhashu ri suvhisani ngo to ralo ṋamusi ḓuvha ḽa vhuḓi nga maanḓa thiri hune ri khou mama rwaitsha ri khou suvha vho pfa mulaedza wa vhuḓi nga maanḓa hune vhathetshelesi vhashu u tou amba ngo to be honest, let's shut down violence vhathu vhashu, let's shut it down. Hey, violence must fall. Hey, hashtag ntumbu mapfura nzanzu na violence must fall. Ndi amba uri vhathu vhashu if mudzimu vho ri fha mbingano, mudzimu vho ri fha vhathu vhane ri tea u tshila navho guys. Hey, ladies, womens, be honest. Ndi khou amba uri arali vha tshi khou balelwa uri vha ṱhonifhe kana vha fune muthu wavho, no weakness ya muthu wavho i determine uri vhone vha thoma mu judge, vha mu vhone nga ḽiṅwe iṱo. Henta kha vha ḓo humbula zwa uri future generation ino khou ḓa i ḓo vha i khou ita zwifhio vhathu wele. Hey, just cry about that. Hey, arali vha tshi khou pfa uri hoyu wavho ha khou ita zwone, just go and find a solution. He vhana kha ri dzule mahayani ri kuvhatedzane, vha tshi khou vhona mafhungo avhuḓi nga maanḓa hune vha wana vho dzula vha khou kha vha nḓiwe muthu wavho, kha vha vhe romantic, just be romantic. Hey, kha muthu wavho vha mu fune thiri nza muthetshelesi. Henda Nzanzina. Nza. Ndi khou ḓala nga voice ya Sunday man. Hayi man. Hey inwi inwi ni ndo lila inwi. Zwavhuḓi vhuḓi hu na voice ya musumbuluwo, ḽa vhuvhili, ḽa vhuraru, ḓuvha ḽiṅwe na ḽiṅwe ḽi na voice yaḽo. Ya mara ri ḓo ita ni ṅwana miyanga ri khou vhea Venḓa kha mapa mani vhone kha ri ḓo ita change kha vhutshilo hashu. Hai ni khou mamaredza man. Ni khou ralo ri maḓini hafha mungana wanga. A ri khou livhuwa nga maanḓa khou thetshelesa khou livhuwesa nga maanḓa vhoṱhe vho no khou rumela milaedza vho no khou ri ntumbu wei ri khou mama rwaitsha kha ri sikale ri ḓo vha ri khou dzhia milaedza ngo to ralo ine vhathu vhashu a vha rumele milaedza, a vha rumele milaedza ngo to ralo ri vhe nayo ri pfhe zwori vhathu vhashu ro fara mini a nga to ralo. Khou muthetshelesi nzanzu na Awe ntumbu ho ri ri khou livhuwa nga maanḓa sonda ya vhuḓi yani nanzi. Ri khou amba na Mito vha vha Pretoria Tshisa Village a si gere ri khou thetshelesa we vho Khambele nṱha i khou khatha khatha ṅwana muyanga. Ndi ri vha khou amba na Mito vha nga vha Pretoria Tshisa Village vha thetshelesa ndo to ḓigeḓa uri Sunday ya vhuḓi ntumbu. Ro livhuwa nga maanḓa, ndi khou livhuwesa nga maanḓa ni nyita muthu na nṋe ri khou vhona khasho khe i khou hula ṅwana muyanga tsirwi. Awa ro livhuwa nga maanḓa na mulaedza vhathu vha funaidziwa uri vha songo tambudza vhasadzi na vhana, ri khou livhuwesa uri ri ḓo dzula ni sapota. Ndi a livhuwa nga maanḓa Pretoria. Nzanzo na khasho khou livhuwa nga maanḓa vhathu vhoṱhe vha no khou ri ntumbu wei ri khou mama rwaitsha ri khou suvha ngo to ralo ri tshi kha ḓi vha navho thirwi. Nda muthetshelesi. Nzanzo na Mama Rwetsheng, the king of the supermente. Mama Rwetsheng ndi mushayi fhaṱela vhano vha Dynamite. That's right, Dynamite we. Dynamite ya vho riṋe we. Ri khou mama Rwetsha no pfa mulaedza wa ḓuvha ḽa ṋamusi thirwi. Mulaedza wa ḓuvha ndi uri wo nkwamesa ndi khou pfa ndo ṱuṱuwedzea. Hei khasho i khou hula zwi mangadzaho. Hei khasho i khou ḓisa mafhungo fhungo vhathuni. Nzanzi na Nzanzu na kha ri dzhie muṅwe muthetshelesi ndi Dynamite vhathu vhashu vhane vha kona u ita uri zwiambaro zwi vhe zwa khwine ndi vhaṅwe vhathu vhane u to amba ngo Dynamite kha ri respect I salute young youth thirwi. Nda muthetshelesi. Yenda. Hu rini? Nṋe ndi yone ndi mbulo pfani ngeyo ntumbu mapfura. Nzanzu na Nzanzu na ndi khou livhuwa nga maanḓa ntumbu ino ni khasho i khou tshimbila nga maanḓa zwavhuḓi zwavhuḓi na sende yavhuḓi ngoho ri khou tou suvhelela. Ya u khou ralo ndi my sister. Ndi my sister ndi Thendo ubva Vuwani hu sina na muṅwe. Thendo the Thendo mans ri tshi khou livhuwa nga maanḓa Vuwani khezwiḽa ri khou dzhena hanefhaḽa ra ri yo yo ra mbo ḓi dzhena nga fha Real Paint ha ri Real Paint ra ri haye kha ri sokou dzhena nga hanefha ha vhone ri nga ri mini Thendo. Kezo a ri sungwe. Nzanzu na. A livhuwa nga maanḓa milaedza yavhuḓi nga maanḓa vhoṱhe vho no khou rumela milaedza thi zwino vha thetshelesi vha zwi vhona ngori ndi khasho ya vhathu vhathuni zwino ri khou vha ḓela na matombo ane vha ḓo vha vha tshi khou tou homolowa vho dzula na muthu wavho hafha zwino ndi tshifhinga tsho ri vha vha tshi khou hendra ndi uri tshiṅwe tshifhinga ndi ḓo tonga ndi sa tou yango a ri tshi vho thetshelesi koi hendra. Ndaa muthetshelesi vha muyani. He ndaa. Muthetshelesi vha muyani. Oh ho, ambo ḓi ṱuwa ri ntumbu ndi khou nyaga u bambela swimming pool. Right. Hafha zwino i ah vha ḓo tou pfha unga ri ṱhamusi na ntumbu u in love na nnyi hayi ndi in love na vhone ndi khou vha fola ende ndi khou vha crusher muthetshelesi wa ntumbu mapfura online radio I'm crushing you I break up ndi khou livhuwa nga maanḓa kha ri ḓo thoma ri tshi suvha ndi sonde yavhuḓi nga maanḓa ndi vha ḓisele matombo a si na zwigoḓo matombo ane heyi vha ḓo soko dzula vhe ri dali a ri ṱawi ra ya swimming pool ya ntumbu hei ro fhiwa na muḓi hei vhalwa musi vho ri fha hei vho ri fha na muḓi ri tumbu mama ro tshi nga livhuwa nga maanḓa thi ri vhavenḓa vhashu kha ri ḓo tikana mani ri ite zwithu zwavhuḓi vhone ndi khou ri ha matombo ee hai nṋe ndi soko sedza thungo nda imisa madzomo anga nda ri ei he vhone kha vha ḓo kha vha ḓo rwa vha ri nwa kha ramu vha ri ntumbu ri nwa suving zwo itiwe hezwo zwithu vhathu vhashu kha ri ḓo maintain relationship dzashu i love god mudzimu is an awesome god but even you you are awesome listener viewer what's wrong what's wrong with us e vhanna guys men out there ladies kha vha ḓo tou lidza mufhululu mani vho vhona muthu wavho vha ri vho vhuya vhavenḓa hi u takaliwe yani just enjoy he vhana vhashu home sweet home ri to vhona hu tshi khou vha na lufuno vha tshi khou fulufhedzea ni si na muthu humbelani ni ḓo ṋewa songo ḽa ngo dzhavhula zwithu zwa vhathu zwi a ṱhonifhiwa vhathu vha vhanna vhe vhafumakadzi litshani u amba zwithu zwine a zwi na mudzio zwine zwi ḓo kwashekanya mbingano dza vheiwe zwa kwashekanya mbilu dza vheiwe zwa ni ita uri ni vhe muthu ane o hoṱefhala hu na vhafumakadzi vhane afho miḓini vho hoṱefhala just because vha to funisa zwithu zwi sa yelani na mbingano yavho he nda marriage is something which is awesome ndi ngazwo na vhafunzi kerekeni hu tshi khou itiwa munyanya vha vhudzisa vhe ri kha vha ḓo ḓi gana kha ḓorofa just imagine kha vha ḓo ḓi gana ndi a tenda nṋe ntumbu mapfura ndi khou dzhia tshikoli ra mutanga kha vha ḓo tou pfa vha khou ḓi gana ndi a tenda nṋe ntumbu mapfura ra tshikoli tanga ndi khou ri ndi khou dzhia mukope nda mukuvhula sa ene mufunwa na ene nda ḓo tshila nayo swika ndi tshi fa ndi khou takala uri na musi a fheṱiwa nga tshifheṱi u ḓo dzula a ḓuluni kha vha ḓo tou pfa vha zwi pfa fulfill your promise i love you this is a beautiful sunday vhathu vhashu vha songo vhonala ri tshi khou kokodza zwanḓa ri khou ita mini thi zwino khatsho i khou ya vhathuni ri khou lingedza zwithu zwi vhe zwavhuḓi hu si kale ndi u ḓivhanyi na vhone vha nga ri ntubuwe ri khou nyongo ri ni ḓe hanefho ne ri ḓo ḓa call us we gonna be there for you mara ri ni muḓini washu lwa centurion mama rwaitsha thiri zwa zwino ri khou vha ḓela na matombo avhuḓi matombo no mama rweja vha suvhe hanefho hune vha vha hone na musi tshifhaṱo wo tshi tshi nga mbodza a kha ri ḓo tou vhona bena yashu yavhuḓi nga maanḓa kha ri ḓo tou vhona zwithu zwavhuḓi mani kha ri ḓo tou vhona zwithu zwavhuḓi vha ya zwi pfa na vhone vhaṋe zwo ri ya hafha fhethu vha vhone kha vha ḓo tou vhona view ya fhethu hune ra vha hone kha vha ḓo tou vhona kha vha ḓo vhona zwo ri tshikhuwani ho dzulisani tshikhuwani ho tou itisani kha vha ḓo vhona ri gai mani vhone kha vha ḓo vhona zwo ri tshikhuwani hu hani ngo to ralo a livhuwa nga maanḓa ndi khou vha ḓela hei ṋamusi ndi khou vha valela nga muimbi makone kha vha ḓo vhuya kha nṋe hey i love you i love you ṋamusi ndi khou vala iyi show nga muimbi wa ḓuvha Troyce Champman kha vha ḓo tou pfa ndi ene no ḓo vha khou flowa na vhone gospel stars i love you kho livhuwa nga maanḓa muṅwe na muṅwe vha hanefho tsiri vhoṱhe vho khou rumela milaedza hai vhone kha vha ḓo tou pfa hei hei a kha vha ḓo tou pfa kha vha ḓo dzula na muthu wavho kana vha mu foinele zwi ḓifha nga maanḓa hei yo hei ndo a no tshaifa hei ri ḓo wela maḓini hafhanoni alright ndi amba uri vha tshi khou pfa muzika hei hu tshi khou ambiwa nga founu vha khou pfa muzika u tshi khou nungululela vha tshi khou suvha vhana vha miyanga vha soko ri hendra vha soko ish ah, hey, hey baby hey a thi tsha ḓivha man hey ai ma mara hai no hey a khou vhona love in the air love in the air kha ri livhuwe mudzimu sunday yavhuḓi nga maanḓa une u ri ḓisela lufuno love you very much ri khou livhuwa nga maanḓa na muzika une ri khou compiler ya ndi asi ndi musanda wa vhoriṋe ngeno ndi nane u vha kha lwams groups ndi ene compile muzika wa ṋamusi wa khasho fhedzi ri khou livhuwa nga maanḓa kha vha ḓo ri thome ndi vha nungunulele afha. Zwithu hafha, zwithu hafhanoni a zwi khou tenda kani zwi khou tou yelana. Ri ḓo vhona zwo ri afha ri ḓo vha ro ḓa hu itea mini mara khevha khevha kha vha ḓo vhona zwithu zwavhuḓi nga maanḓa. Khou mamaredza ri khou ḓa vha songo fhela mbilu. Khou ḓa nep. Sorry, like sorry. Forgive me. It's all that you got. Ndo vha vhudza zwavhuḓi nga maanḓa ndi ri ri khou vha ḓisela muzika une wa tou vha na minambi, muzika une u ḓo vha tshi khou vha ita muthu khe ri luimbo lwavhuḓi nga maanḓa, vha tshi khou rwa kholo, vha khou mamarweja, vha khou suvha we hu tshi khou bikiwa, kha vha ḓo mu tevhela muthu wavho mani vha khishini a tshi khou bika nga tshifhinga tsha zwino, vha mu tevhele, vha mu hevhedze, vha tshi kona na u luma nḓevhe kha ngori vho dzhena in love. Simple. Vha soko ri yewe Xikwembu kha ra vha tshi kona no amba nga dzinyambo vha ri Xikwembu ndi a vhonga ni a khensa u ni nyikele munhu wo tshama na yena. Simple. Appreciate. He vhana ri ḓo vha ḓo avha vhathu vha ḓo khoḓiwa nga nnyi riṋe ri sa zwi iti. Baby, can I hold you tonight? This is a beautiful Sunday. Ri khou mamareja 3. Sorry, it's all that you can say. Years gone by and still words don't come easily. Like sorry, like sorry. Forgive me. It's all that you can say. Years gone by and still words don't come easily. Like forgive me, forgive me. Baby, baby, can I hold you tonight? Baby, if I told you the right words, at the right time, you'd be mine. I love you. Ndi musi ndo vha tamba luimbo lwavhuḓi nga maanḓa ndi Tracy Chapman, ri khou ḓi mamarweja vha khou ri vhona ri khou dzhena maḓini. Ndi amba uri mini nṋe? Just say baby can I hold you tonight, luimbo lwavhuḓi nga maanḓa ri ndi a kholwa vhathetshelesi vhashu zwo ri hanefho nḓone vha vha hone ri ri khou ri ntumbu mapfura ri khou suvha, violence must fall. Ḓo tou pfa simple. Ndi ri kha ita vha hashtag, hashtag ri khou suvha violence must fall. Nzanzi na yeah, this is a beautiful Sunday. Ndi tou tama no fhela i sa vhuya fhela luṅwe luimbo kholu ri khou ḓa nalo. Yo apa khelo apa dzi khou karaṱa hafhanoni khou sedza maruba. Okay. Ri a ḓa nga hafhanoni vha zwi vhona zwithu zwa makhuwa u tshi khou ḓa khazwo u tshi khou mamareja u tshi khou sumbedzisa uri ngoho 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 ndi zwone ntumbu. Nṋe ndi khou ri ndi ḓo suvha na dali wanga kana na muthu ane nda vha ndi naye sa nḓila ine nda ḓo vha ndi khou vha ṱhonifha havha vhathu. Havha vhathu a vha farwi zwavhuḓi nga maanḓa thiri luimbo kholu. Kha vha ḓo tou pfa. If you Wait for me. Ndi amba uri ndi ndi none ra khou namba ra vha ri khou onesana vha ṱoḓa u zwi pfa na vhone vhaṋe zwo ri ya ntumbu wei kani ri ṱuwe a ndi ḓo vha basela nga ḽiṅwe. Then I'll come for you. Although I've traveled far, I always hold a place for you in my heart. If you think of me, if you miss me once in a while, then I'll return to you. I'll return and fill that space in your heart. Remembering your touch, your kiss, your warm embrace, I'll find my way back to you if you'll be waiting. If you dream of me like I dream of you, in a place that's warm and dark, in a place where Vha zwi pfa na vhone vhaṋe zwo uri ndi muṅwe wa minungulelo yavhuḓi nga maanḓa thi ri ri khou mamarweja ri khou suvha zwavhuḓi nga maanḓa thi ri hanefha vha khou zwi vhona na riṋe ri khou tamba ri khou ro dzula swimming pool ri khou vha romantic ri khou vha kha vhone soda yavhuḓi nga maanḓa. I promise uri ya one day is one day vha ḓo to amba vha ri ntumbu ya marriage yanga yo yo tshentsha mini. I'm not that perfect. Even though you too you're not perfect, muṅwe na muṅwe we learn by our mistake. Indra arali vhone vho khukhulwa ṋamusi fhaḽa fhethu vha pfukana vha nga dovha khukhulwa, no, just because we learn by mistake. Who is perfect? No one. But u funana no funa na u vha na ndavha na u dovha ṱhogomela, you respect and you love each other. Vha kuvhatedzana vha ri ntombo we yes sonda yavhuḓi nga maanḓa thiri sonda yavhuḓi nga maanḓa. Kha vha riṋe ndi dovhe ndi ṱuwe na vhone ndi onesane na vhone ndo zwi amba zwavhuḓi nga maanḓa ndi ri ṋamusi hoyunoni muimbi washu wa ḓuvha ane a tori ndi ene muimbi ane wa vha wa khwinesa thiri u tou ḓa kha vhone khou nungunulela sa mutoli nda vha songo ḽa mutoli nga mbiti vha songo ḽa muḓifho nga mbiti kha vha ḽe muḓifho vha pfhe uri vha khou ḓifhelwa khou ḽa slow by slow vha takale mani nda enjoy, that's you, huh? Don't change anything. Vha songo nyaga u vha zwiṅwe zwithu. Mama regime suva and suvament nda wa fhufhiwa mani vhone. Hey, you just ndi ri kha vha wishe if you can fly over the rainbow vha tame vha wishe in a relationship. Ndi a vha vhudza thi you can say ntumbu yes we made it venḓa we ro livhuwa nga maanḓa. Ro vha zwithu zwe zwa ḓa zwa itea ndi zwa uri Ntumbu Mapfura online radio yo kona u swikelela hune ya interviewa King of Khoisan vhane havhaḽa vhathu vha khou amba uri ei zwikhoikhoi havhaḽa vhathu vhane upfhi zwi-bushman kana mini. Ntumbu Mapfura online radio yo zwi kona ra vha na interview navho vha ḓo zwi vhona na kha page hanefho ri kha ḓi vha navho na vhaḽa no khou ri Ntumbu wei riṋe ri a tama u ḓiwana ri tshi khou ri tonu ḓa ni to dala na riṋe ri mamaredzhe venḓa we zwiṅwe zwithu ri ḓo zwi ḓivhisiwa nga vheiwe. Who knows? Suva and suva mama region kho luimbo lwavhuḓi nga maanḓa. Troyce Champman u khou ḓa kha vhone nga to ralo a tshi khou mamaredzha u khou suvha na vhone mare vhathu vhashu no man, no man, this song I love it. Hey, give me one reason. Ya ndi a zwi funa nga maanḓa holu luimbo lu to amba zwavhuḓi nga maanḓa zwori he vhana vhashu kha ri ḓo fha dzi reason uri why you love me. Hey, have you ever been asked such a question? Hey? Vhono vhuya vha vhudzisiwana kwa uri vhone vha tshi khou ri Ntumbu I'm in love. Huh? Give me one reason why you love me. Ha nṋe ndi nga to vha vhudza zwa uri nṋe ndi vha funa ngori ndi Ntumbu Mapfura online radio nzanzu na. vhone mukula mani na vhone mukula vho ḓigeḓa vhana vhone mukula vho dzula nga nge behind the scene a vha khou amba tshithu mara vha kha ḓi vha navho thiri ri ḓo ṱangana matshelo ḓuvha ḽa vhuḓi nga maanḓa ri khou livhuwa nga maanḓa thikhedzo ya vheiwe khou livhuwa nga maanḓa u vha na vheiwe vhoṱhe vha ri swithalala vho no khou ri ntumbu we are coming for you ah we are there khasho ya vhathu vhathuni nzanzu na. Give me one reason to stay here, and I'll turn right back around. Give me one reason to stay here, and I'll turn right back around. Said I don't wanna leave you lonely. You gotta make me change my mind. Baby, I got your number. Oh, and I know that you got mine. You know that I called you. I called too many times. You can call me, baby. You can call me anytime. You got to call me. Give me one reason to stay here, and I'll turn right back around. You can see me turning. Give me one reason to stay here, and I'll turn right back around. You can see me turning. Said I don't wanna leave you lonely. You gotta make me change my mind. I don't want no one to squeeze me. They might take away my life. I don't want no one to squeeze me. They might take away my life. I just want someone to